Twrwk phai bisi de 25 bisi wngmani sal songchajakha. Khumtia kamini rwkphai bisi ter o pandao phai manjak phaikha Minister TW Government of Tripura Mwchang Bikash Debbarma tei 12 Takarjolani MLA Biswajit Koloi tei Belbari block ni BDO Mwchang Swadesh Debbarma tei o pandano twidulnai Sukro Charan Debbarma. Choyawi naitongdi chini ha. O Khumtia mo belai bumung khwnatotok, Kokborok bai pharjak kha. Age ang school o Champanagar o pori phuru yang tin malaio. Aphuru simi no ang uansugwi tongo. Uf, parani mung to belai Khumtia ba, bazar bo, kami bo. Aphuru simi no kami khe naithok, naithok, naithok sisi nungwi tongo. Tabuk bo naithok sisi no, tabuk tei naithok kha. Aboni bagwi ang norokno puila amchaini joto, o kamini joto chini kha kaham, chini lukurokno ang paiphlaiya hambai yapharo, mohai para naithok khe toni manmani bagwi. Joto para, para to chwng jotono tongo. Haiphano para kaham hamya wngnani para o tongnairokni je kami lukurokni upore bohut depend khaio. Karon chwng saimano society, somaj, joto kami amchaini hoiteni chini somaj swnamjago. Chwng kaisa society, kaisa dopha kanabo chini o amchaini lukurokni behavior, tongmung, chamung ni upore depend khaio. O amchaini bini status tamo tong, o amchaini naithokmani tamo hwnwi bono lukurokni uansukmani bomo hai, kintu chwng amchai naikheno saimani thango. Kaje chwng sio, tini o Khumtia bazar hwntu, Khumtia kami hwntu, tini sana thangkhe prai borokno sinio saibo mano. Tamoni bagwi hwnbale norok norokni lukurok jotono kha kaham, jotono chwng samung kaham khailaiwi chwng jotono saimano. Tini 25 years wngmani, hai khe chwng silver jubilee. Mo to belai kok tamnai bono kok bo kaham kotor ekta ang kwbangma onusthan. Tai chini amchaini kaisa chwng malainani panda bo kaisa songchajak wng.